Christina rong pharpi ahem pen avidera jok ahem asораtum kemat hakisum. Socheng Mandal Committee kimi kiseng ki pangdak lapen songja tumpen chingki chingwai jai mek kedeng. Mumchai khai tumaphan KarbiAnglongLIVE dim klong pekpedet nangji. KarbiAnglongLIVE adaba birta long peneli sami beauty bepi pini birtang ton pen arjuponik thai. Bokajan police station ke paro sangti hidi mate balipathar borlai hansia rong amikar Agustin terang achor Christina rong phar piarta ningkan inkora hini kupi koson penone hempen avedera puthak hemasor tumpen pherangkya mai kangni. Bokajan police station ke paro sangti hidi borlai hansia rong amikar Agustin terang achor Christina rong phar pi arta ningkan inkora hini kidam tang there ni phai ke parni pen kupi koson penone hempen avedet puthak ahemasor tumpen pherangke ami kangnipon birta kilong tengke asu poinu damen malong terang artaningkan pli aphan chiu kangbupsi hempen barjuilo lasi KarbiAnglong hamphang song doana phansi tame nangra bunvek thapusi ahemasor tumpen chuning ripon lapen theklong bangling pustame 6003451774 lapen 6026509320 a phone number long nang birta igvek thaputa chuning ripon la nili piso hano malonga pelo alang damju jo bar umbar arni kang sam damju nasi konat sigidam non na pachili khan asi nili tum khan na chuni ri na cha press media tum da mitore bilo hanu asi prabjin pen hem अच्छे बैंक ना पछली फान सी निरी पिठा सी राबजिन पे ना पल्ली पिसरा रख नीला मालोंग तमे अपाय हान चिंगटुंग अजालो लसी राबजिन पे बांग इठा ना चिंगटुंग ओंग लो पाय पनो तो Pale na tu piglo, no. To ladak apa tu cakap pun. To. Tak pun. Apa pun. Rasa. Mana tu mana tu pakai ni. Ini tu pi, itu long ni dia. Nasi dah masuk. Sabjin pengen long ni pasti nama tu apa tu pakai itu lepas. KarbiAnglong song am ni tu sekali ini tu pi pan. Nang ri pidon ran sen pen. Ini tom ang long nang padi tak sen kadang kana tu ni lo pen ni supi pan kami asup po pilih lang po supi kami sen pen kena sudah ada mati ini pen kita lang supi pan sen kana tu ni ka usu ta bihek lang tu kacil lok lo nang kana cing tung ong pasti bang ka berapa Chalo ma. Sabjin pen vang sedang oi hem nang mutu nang somar nang penam hai nang tung ong no prang ason ajat nang ning so ning ai tu stam he cepan ning ding ro vang no Bokajan penanan terang KarbiAnglongLIVE. Bharatiya Janata Party mate BJP ansose ki pangtang ponche phan ar sigjit pen socheng MSC constituency ki parlo PS thongkebra trok asongja po songja pitum pen main nipondo Hamren multi utility building conference holalong pini socheng mandal committee kimi kiseng ki pangdak la pen songja po songja pitum pen arnisia baha mekangni BJP Kichari Pon Central State Lapen KarbiAnglongLIVE Kangtang Klong Kijalong Ansose Jakong Kipi Kipachitang Thujia Phan Pini Socheng PS Kadokave Thongkebra Trok Atokhan Openta BJP Along Kido Thir Thip Songja Po Songja Pitumpen Me Niponlo Labang Some Kibi Pon Jasemet BJP Socheng Mondal Committee Kimi Kipangdak Anparta Songja Po Songja Pitumpen Kirang Jilangani BJP Rachari Song Kipangtang Ponjia Phan Aputhak Chingki Chingwai Ajai Mek Kedeng Pon
Karbi Anglong Autonomous Council Kichari CM Dr. Kiliram Ronghang kam ki claim kachipaduk ahir jumi penajok kidamtang lang erdang lang hempi lapen rongkoralong CM interaction na jaime kideng hut havarat pen pinpuralo kipi kihang ason an isi penisi kipachuna puthak MEC het singrong pharpen radang no lam thejai ponsi ning perung ponlo Hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE. Di phurong sopi lang oka hithialong sukur sing hi phan nopak pen kateng kheng puthak ex UPDS Welfare Society tumpen phirangkia mai ki pha Phirangkia mai long pen kidam tang thereponi phai krepli ani kangsam por phai trogra minute thongke ba por malom di phurong sopia hithialong lang okejor Nazirul Islam po bang phubang sukur sing hi phan nopak pen kateng kheng puthak nilitum ex UPDS Welfare Society hin pen pinrem ponlo la pen kiche ki bia so tuma phan biha bipar paklem long ledet nangji kiche ki bia tum trading license doanta ingthan lap nangji pu ke hang padu ex UPDS Welfare Society Amepu Langroy Tokbi Dun Mepu Manuel Tiso Assistant Finance Ranjit Hanse Lapen ex UPDS Welfare Society Abidisar Abhijit Hansia tum Phirangkia Mailong pen ki pachinia tengke kiche ki biatum a trading license do anta ingthan pilap nangji list pen ki do tuma phanta pidolong ledet nangji lapen pita pipidat nangji Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Kiliram Ronghang pen raraphan ki pachini pona puthak churolo sita alam ningje chot kalidetsi asaita claim det nangji Nazirul Islam pu bang pu phan luaro na tengpen sodak ingsai nangji lapen akai si hong nang pichonlong ledet nangji puta ke hang pado lasik itum hema bahara lapen lisa bangke ilitum ki pi bang itum karbi khai tum ing ton nang pu jong sila ing ton te pulote bangke lason si wang bom pu non ilitum lam sina dak rong ni hang apu rong ni hang anung along dak karbi along leng se takit do ke miang se lo la dak hurilar bosti lang tha along lege karbi atum ta hai amen ke hala dak ke mia khai le lang thai be dorom no la ta ilitum lam sina karbi along le ta hai mene se ta mu de dak ke mia khaeng se lasi ilitum karbi atum se ta lis ki pie bang ing tonang po hem bhara ki pie bang ke bang khei phan ke ilitum non e phong aki sung pen ilitum kamatha chiki ranang po usi dili karbi anglong arada phanta me tuning rilo jong si ilitum la pusona saya bang ilitum hem bhara pi bom lis pi bom lang polote ke bang jilangar ni ke la amso se si ilitum ke vi phik bunang po ako kanai tu gang tung la han lo ni kanai tung ke akahai litum Karbi Anglong Autonomous Council ke japona CM ramong hang akahai angi phang chone gang tung la han lo non la dak ilitum di fualong ahithialong abangke laki chia so phan anke trading nation ing than adven karbi akhaya phan trading nation pi lapban nitum karbi akhaya inglong so khai tumsi ladak chujor cholang stami nitumsi klem long nang popusi nili alang di phan chuning di gang tungke apu henlo lan ga don ni banke News report KarbiAnglongLIVE Hamren Jirjar Club along Palm Oil along ki e kipachi hungdun Japan WKA POFS atumpen pangrum si ratpen mikangni West Karbi Anglong Palm Oil Farming Society WKA POFS pen Palm Oil ki Japan Karbi Anglong Autonomous Council pen kachidon dunalo number Karbi Anglong Autonomous Council Agril 2000242470 dated Dipu surihini rain ko rapli aningkan pai chikloni pai troxiani pidet pen West Karbi Anglong angkang pi rongsupi rongso rongbot atohano ararapan panongsi palm oil rong ki epon Japan pini jasemet rongkhang socheng la pen Hamren MEC constituency ki parlo ararapan pangrum pen klardak vaidak seke piponlo India Prime Minister Narendra Modi Sarkar Kicharia hin pen National Mission on Edible Oil Palm NMOE OPEC thedungasai ingpu ponsi Jasimet Andaman and Nicobar Island pen Northeast India phan panongsi kutikre si anatangka pathik pondo labangso kimanglong WKA POFS pen stame chipalong dunsi Karbi Anglong East lapen West Karbi Anglong
ki plak avi pin pen palm oil ki dunjia phan pache thang pen chirok to ka se ki pi cheng ponlo pini labang so me long WK POFS ami phu harsing ti dunmei phu banghini Robinson ronghang Arson ronghang SGB tiripi ami phu Rostom ronghang pen ke chenglok rongkhang la pen socheng pen Hamren MEC constituency hiniara chitudunsi cluster ke thom ke senga jai me ke dengalong rongkhang cluster along me phu Rostom phangchu kongchun bangren sing ronghang arpu piponlo aduntu Hamren cluster along me phu Arson ronghang la pen kongchun bang Biren Singh ronghang arpu piponsi sonthotsi socheng cluster abaha me phu Roman pator la pen kongchun bang babuing tiaphan arpu piponsi imsamjin pen me pijut ponlo palm oil ka pi amasi alap tu cher sum ponlo lo na man la company atum nang kiluji pa lam ta dola so pen ka chingrai don japan copy pi documents check do nai asi la da bang ke la hello hok pe bang ke ne tum na so project along there api so council pen autonomous council pen permission enako so permission enong le ku bang ke tum eta ta tikite delo asi so permission kilong ye phan tum kan ke thom fi song si last 7 August 2024 ni si KarbiAnglong autonomous council asi mahinte permission nang pilon teman so ketika permission bang ke gas KarbiAnglong palm oil farming society masih nang pilo undivided district possible mane isres pendala or isilat order tu si itu panang tiki aja ko mang pilo tame don tum ke thelong bang ke latum la aso permission ke long loge loge pen bang ke isna thu bang ke Patanjali west na ke godasi aso project nang ji chiding basi nang claim dum aso aso puthak company pan kapicak cidet nang ji pulo tangte la bang ke la so responsible bang ke itum farming society det kelilo kadu itum KarbiAnglong arat ke thek kere pengadang lo kaciti kita nak alat pengadang lo apa yang nafsu penan media pengadang lo student organization pengadang lo kadu we apa yang social organization pengadang lo bicara pattern kita tanpa challenge Hamren pen Daniel hi KarbiAnglongLIVE Pinia dabo birta ke lapansi kang ton ponelo kardong